Linagan. Met, enn ti mo touzour? Pas de déclaration, on va retourner à 2 heures encore de Port-Louis. La kot ou pe ale? On se rend à la IPCC. Lafer Vimen touzour? Toujours. E vwala, bann ser internot, larive de Vimen Sabapati ki pe vinn IPCC. Nou fek finn gagn enn ti mo avek so avoka, Melanie Nagen. E la, vwala, larive de Vimen Sabapati, Ford Escort de lapolis pou vinn amenn Vimen Sabapati dan IPCC. E vwala, bann ser internot, la nou an direk depi Emmanuel Anquetil, kot ena fort mobilizasion de la SSU pou escort Vimen Sabapati. E vwala, mo donn zot bann zimaz. E vwala, bann ser internot, sete larive de Vimen Sabapati, Ford Escort de la force policière de la SSU, pou escort Vimen Sabapati an direk, kouma zot pe trouve, pou amenn li IPCC. E nou finn deza fini gagn ti mo avek so avoka, Melanie Nagen.